Ikaw mag ano, cast. Grabe ito. Makaw. Winner go home to Although nasa bike kayo parehas. Ang matalo ito out na. Pag natalo ako, end stream eh. Dota na ako. Good luck. Uy, nasa mo sa akin. Gago ba magpalit, tanga? Ay, hindi ko pa. Hindi naman nila alam yun. Hindi naman Pamatay alam ka. yung... Alam ni Ross, si Ross ang ano, Yeah. organizer. Showbiz? K-Beans muna. Hotsprush, Scorpio, and Dran. K-Look, Reaper, Dran Brave, tsaka Cooper Flag. Cooper Flag. Super. CX, tapos, yeah, Unite, Zap, tsaka Taper. Repeating parts, happy kayo? Yes, sir. Shot at Steve Basket, say pa kayo. Shower out. Shut up. Okay, shut up. shuffle tapos reveal first bay. Reveal first bay. Ay. Cooper Flag versus Van Brave. Versus White. Ayan. Hashtag look bago magsimula, bago Ay, ano na ito? Ano nanalo ka ba? Let's go. Play say set. Set. 3, 2, 1, go shoot. Dream finish by Cooper Plug. Good yun. Clean. What's up, hater? 3, sorry. Second bay. Fox Brush versus Dran Brave on Tapa. Mga nalupit nga na may ganito. Yes, sir. Player, say set. Set. 3, 2, 1, go shoot. Good. Contact. Oh! Over finish by Mac. Walang third day yun. Soft side. Soft side and shuffle. Nag-emote pa. Nag-emote pa. Ilang seconds ba emote nun? What happened, Bella? Why you lose again? Happen, please. Allergic pa. Shuffle bay and show. Nice mo na ba ito? Usan mo sa kabila. Hindi ko ata na. Hindi ko ata na. Ay, walang mali. Ay, pala lang. Sabis pala na nararamdaman ko. Reaper versus Spear. Nagpakitaan ng pangatlong bay. Hindi daw nagamit eh. Gamit eh. Hindi sila talagang siya. Hindi tumuti ka na. Huwag ka doon tumutok dito kasi. Sige, bala. Player say set. Set. 3, 2, 1, go shoot. Shroud. Go shoot. Buti ka na Bakit lang. ako maano? Buti na lang. Sabi ko sa'yo, huwag ka doon tumutok. Hindi ka tumutok. Gusto ko dun eh. O di sumuto na mo. Sumak ka doon. Buti nag-shroud tong hayop na ito. Hindi kasi tatama yun. So, player say set. Set. 3, 2, 1, go shoot. Parang shroud din si Irma dito. Mama siya. Pwede ako magano review. Shroud. Hindi ma-review yun. Kailangan tingin. Shroud talaga, hindi ko na ano. Ang bilis masyado na pangyayari. Tatawagin ko sana eh. Kaso na paano yun, extreme na eh. Na-shroud. Tumama ka muna dito bago bumaksak ng ganito. Player, say set. Set. 3, 2, 1, go shoot. Good. Contact. Slight lang pero may contact. Good contact. Oh! Nasa pack. Sino ang unang tutumba? Grabe yung zap mo. Nakazap din ba yan? Hindi, di na ako zap. Ano ba yun? Hindi. Papel? Hindi. Naka-hexa yun. Hexa yung kay... Ano ba yan, Miley? Ano rito? Hexa. Hexa. Oh! Spin finish. Oh, Kay Mac. Extreme. Square. Gusto pinapatagal pa dito. Tatlong laban pa yun. Second bay. Tagalin naman natin yung laro ni Vince. Brave versus Tugger. Another Dran match. Player say set. Set. 3, 2, 1, go shoot. Good. Contact. Ang luwag na, parang luwag na nun sa'yo, Pete.
Kailan natin for 5 Kaya talaga po. Ano, parang nag-burst na ako. Pero naka-intact pa naman yung edge. Yeah. Spin finish ulit kay Max Kerr. Hindi, nakapit. Kapit ba? Wala, mali. Cooper plug. Cooper plug versus Fox. Tapos sila malilak. Sila. Matry nga ito. Oh! Player. Assistant. Say set. Set. 3, 2, 1, go shoot. Sino? Oh. Ako na naman. Oh. Tangay na, bias yun ah. Ikaw naman talaga na, ikaw na tumama dito. Bias yun. Asan Prueba? Ito. Wala. Wala. Ito. Yung kay Vince yan eh. Tangit ito. Ito. Set. Set. 3, 2, 1, go shoot. Tinulak mo ako ah. Nakita ko. Ito, paano kita tinulak? Tinulak ako. Paano kita tinulak? Andito ako. Technical eh. Tangay na. Buti wala ditong warning. Sa Pinas, tanggal ka na. Player, say set. Set. 3, 2, 1, go shoot. Ariel Pineda. Don't stop. Player, say set. Set. 3, 2, 1, go shoot. Hindi ko nakita. Yeah. Wala ata eh. Parang kasi nag-short ka na. Tumama dito kanina. Short ka na naman. 1.3. 12.3. Ako nabigyan ng Player, pag-asa. say set. Set. 3, 2, 1, go shoot. Oh, another one. Yung kabulan. Up. Oh. Habulin mo ako. Oh, Habulin mo Iwasan na ako. pala. Ayaw magkatamaan. Habulin mo. Ayaw magtamaan eh. Family lang ni Miley dito. Yun lang. Run shot lang. All 2. All two. Matapos sila. Putang ina mo ka talaga. Wala nangyari. Oh, Wala nangyari. Danray versus Scorpio Spear. Scorpio. Players, say set. Set. 3, 2, 1, go shoot. Yun yung pangalan mo, Shroud. Hindi ako yun. CS ko kaya. Ikaw nga. Hindi ako yun. Tumama yung sa ilalim ko dito. Hindi yung Beyblade mo tumama. Hindi nga. Putek. Bakit? Umanong ka na eh. Gumanon yung Beyblade mo. Oh. Players, say set. Set. 3, 2, 1, go shoot. Good. Oh! Panalo. Sleep tight. Panalo. Alagaan mo na yung anak mo. Panalo. Si Max Kerr. Yan ho. Thanks. Ano. Score. Bali record. Oh. Ha? 2-0 sa... Hindi ni Miley yan. 2-0 kay Lok ba? Gago sa akin na lang to. Ha? Bili ka na ng bago. Ha? Bibili yan. Bibili rin Ha? yan.